Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Республика хаҫачӗсен ҫӗнӗ кӑларӑмӗсемпе паллашатпӑр. Иртсе пыракан эрнери пичете тишкеретпӗр. Ҫак кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм, паллах, пӗлӳ кунӗ. Пур хаҫат та сентябрӗн пӗрремӗшне халалланӑ материалсем пичетлерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри интереслӗ цифрӑсем илсе кӑтартнӑ. Калӑпӑр, кӑҫал Чӑваш Енри шкул ачисен йышӗ 130 пин ытла. Ку вӑл шӑп та лӑп Ҫӗнӗ Шупашкарпа Ҫӗмӗрле районӗнче пурӑнакансен йышӗпе танлашать. Пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансем вара 15 пин ытла шӑпӑрлан. Урӑхла каласан, Тӑвай районӗн халӑхӗ чухлӗ. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ тӗле пур шкул та ҫӗнелчӗ, тасалчӗ. Комсомольски районӗнче вара вӗр ҫӗнӗ шкул ӳссе ларчӗ. Элпуҫри вӑтам шкул ҫуртне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна палӑртрӗ. Пӗлтӗр Элпуҫ шкулӗн кивӗ ҫуртӗнче пулнӑ май вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ ачасене ӑс пухма лайӑхрах майсем туса пама ыйтнӑччӗ. Акӑ эсир сӗнни хушни пурнӑҫланчӗ те, мӗншӗн тесен ачасен пуласлӑхне лайӑхрах тӑвасси пирӗн тӗп тӗллев. Республикӑра кашни ҫулах пӗр е икӗ шкултан кая мар хута яма палӑртнӑ. Ҫитес вунӑ ҫулта 32 шкул ҫурчӗ ҫӗклемелле тата тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫапла вара тата 16 пин шкул ачи валли ҫӗнӗ вырӑн йӗркеленӗ. Ҫак тӗллевпе патшалӑх хыснинчен 12 миллиард тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Август уйӑхӗн вӗҫӗнче яланхиллех вӗрентекенсен конференцийӗ иртрӗ. Тӗп хулари канашлура Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов вӗрентӳ ӗҫӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Ун сӑмахӗсене Чебоксарские новости хаҫатра пичетленӗ. Кӑҫал Шупашкарти Гладков урамӗнче ҫӗнӗ шкул туса пӗтеретпӗр. Планра тата вунӑ шкул ҫуртне ҫӗнетесси. Ача сачӗсем ҫӗклессине те пӑрахӑҫа кӑларман. Ҫитес ҫул виҫӗ ҫурт тумалла. Федераци бюджечӗ пулӑшнипе ача-пӑча технопаркӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Пичетри тепӗр актуаллӑ тема – ҫывхарса килекен суйлав. Республикӑн тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков Чӑваш Ене суйлавҫа урӑх вырӑнта сасӑлама ирӗк паракан ҫирӗплетӳ хучӗсем килсе ҫитнине пӗлтерчӗ. Пурӗ 38 пин ытла удостоверени. Вӗсенчен икӗ пинне суйлавҫӑсене панӑ та ӗнтӗ. Нумай-и, сахал-и ку? Советская Чувашия хаҫат шутласа кӑларнӑ тӑрӑх, ку вӑл суйлавҫӑсен пурте ноль тулли те 25 ҫӗрмӗш проценчӗ кӑна. Ҫирӗплетӳ хутне илекенсен сасӑлав кунӗнче хӑйсем пурӑнакан е регистраци тунӑ вырӑнтан аякра пуласса сӑлтавлама тивет. Ҫапла вара сентябрь 18-мӗшӗнче кашни суйлавҫӑ тӑватӑ бюллетень илет. Иккӗшӗнпе вӑл Патшалӑх Думине депутатсем суйлать, тепӗр иккӗшӗнпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене. Кашни хутӗнчех партишӗн тата уйрӑм кандидатшӑн сасӑламалла пулать. Чӑваш Енри «Аргументы и факты» хаҫат бюллетеньри пӗр-пӗр кандидатшӑн сасӑличчен депутат пулас текенсен кун-ҫулне тепӗр хут тимлӗн тишкерсе тухмаллине аса илтерет. Унта вара эсир питӗ кӑсӑклӑ самантсем асӑрхама пултаратӑр. Калӑпӑр, КПРФ тата «Справедливая Россия» партисем унччен судпа айӑпланнӑ вунӑ ҫынна депутата кӑларма шутланӑ. Тӗрлӗ майпа саккуна пӑснӑ иккен вӗсем. Пӗри ҫаратнӑ, тепри налук тӳлемен, виҫҫӗмӗшӗ патшалӑх пурлӑхне тӗлли-паллисӗр салатнӑ, тӑваттӑмӗшӗ суя сӑмах сарнӑ тата ытти те, тата ытти те, тата ытти те. Чӑн та, паян кун тӗлне вӗсем айӑплав тапхӑрӗ иртсе кайнӑ ӗнтӗ, унсӑрӑн кандидат пулайман пулӗччӗҫ. Саккун тӗлӗшпе халь вӗсем таса тейӗпӗр. Анчах этемлӗх, чун тасалӑх тӗлӗшпе вара Патшалӑх халӑх умӗнчи чыспа тивӗҫ, паллах, ку ыйтусене суйлавҫӑсем хӑйсемех татса парӗҫ. Тепӗр икӗ эрнерен. Ҫӗнӗ Шупашкар 56 ҫул тултарчӗ. Грани хаҫат черетлӗ номерӗ пӗтӗмпех тенӗ пекех уява халалланӑскер. Мӗн кӑна пулман пуль иртнӗ канмалли кунсенче химиксен хулинче. Атӑл ҫыранӗнче хула ертӳҫисем сӗннипе шанӑҫ чулӗ хыврӗҫ. Юнашарах ҫыран хӗррине ҫӗнетме палӑртнӑ проект вырнаҫтарнӑ. Хула варринче те ҫывӑх вӑхӑтра нумай япала ҫӗнӗ сӑнпа ҫуталӗ. Тӗп рашшари ҫӗнӗлӗхсем хула ҫыннисене питӗ килӗшеҫҫӗ иккен. Уяв пирки ҫырса тата ӳкерсе кӑтартнӑ ытти материалсене хӑвӑрах Грани хаҫата тупса вулӑр. Хыпар хаҫат вара Чӑваш Ен наци радиовӗ районсемпе хуласенче йӗркелекен уявсем пирки ҫырать. Ҫынсем кӑмӑллакан кӑларӑмсен ертӳҫисене сасӑран аван пӗлеҫҫӗ-ха, анчах хӑйсене курмаҫҫӗ. Халӑхпа куҫа-куҫӑн курса калаҫас тӗллевпе радиожурналистсем ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Радио кунӗнче вӗсем иртен пуҫласа сӗм ҫӗрлечченех палӑртнӑ районта ирттереҫҫӗ. Тӗрлӗ темӑпа тӗрлӗ кӑларӑм валли материал пуҫтараҫҫӗ. Вырӑнти предприяти-организаци ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ, Унта ӗҫлекенсемпе курса калаҫаҫҫӗ, ялсене ҫитсе кураҫҫӗ, халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Каҫхине вара ҫынсене концерта йыхравлаҫҫӗ. Радио ӗҫченӗсем Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Вӑрмар, Патӑрьел, Куславкка районӗсенче пулса та курчӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес тӗлпулу вара тен сирӗн тӑрӑхра пулӗ. Ун пирки те ытти хыпарсене те эпир сире пӗлтерсех тӑрӑпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн телерадиокӑларӑмсене итлеме, курма ан манӑр. Тата хаҫатпа туслӑ пулӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.